الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد مسلما جماعة الله تعالى يأمرج ينافج مدنيا مزقورها رغشوخ تأخري غزاغ قخوار يبسم حش وقت يغاشها أو الله تعالى وزيقو زاغرين يوخنغم يقدرم زشوخ قولي تاب جمجة مثل زي غخو. Община мусульман. В этом мире по предопределению Аллаха иногда происходят события, которые неприятны душе, от которых она испытывает тревогу при их наступлении. Однако в предопределении Аллаха всегда что-то кроется. أزنقهم ديار زخم قاقروها أو إن خبا مدي قاقرو أم نخرة قاقرو بأر نخبه. Не бывает бедствия, которое постигло бы людей, чтобы в его глубинах не скрывалось множество блага. Иногда им открывается часть этого блага, а то, что остается для них неведомым, может быть даже больше того, что они поняли. نو بدل زي بدا زمانم سالا بابجا توكر ونجفاما يا بسر وغاما يا تليفونم قيمو بدجو خواما يا رقتاما يا رقتاما تخوري باي مزاغج ودنيا متيمخوج ومخ. Отключается электричество или связь на несколько мгновений. Прекращается подача воды, ломается машина, выходит из строя телефон или теряется мобильник, и человек испытывает из этого дискомфорт и раздражение. عود نبازبهم ده تخودك زغوبس سجنوي يغوبس سمجتك يغوتجو دز سجاو دز غتو واحد ششما زمانهم ابشغاتو حزر بسوار ينك قشي غحنوي زودو يشما اللهم فجر في جن يامتيوخو. Но в такие моменты у разумного человека могут появиться размышления. Он возвращается мыслями к прошедшим годам и ушедшим эпохам, когда многие из тех благ, которые сегодня люди пользуются как чем-то необычным, вовсе не существовали. И если он поступит так, то непременно поблагодарит Всевышнего Аллаха. الله تعالى قريت عفوان يسجري قضى موخوج مخ ويبلما يقول النف مخري عفو غاد الدري مفوغو قش خجو خنجخنو. Привычка к благам в условиях благополучия усыпляет души, приводит их к забывчивости, а подчас и к ужасной беспечности по отношению к тому, чем они обладают. قاجا ليجم أو تنشو خاشة كوتش مدي زمان مي كوتش تسخو مبودو زخيجا أو زغورتك وزرخو يا زري كوتشم تك زرتيجو نبزبم زمان الحشمخ صحت ميزي كوتشر يكوتشر خمدد خاوزكو مشوخ. Когда дни и часы проходят легко, человек почти не замечает их хода. Но стоит лишь этим благам исчезнуть или произойти сбою, как время внезапно становится тяжелым и тянется медленно, невыносимо долго. سودا هم ديتكم تاكو زغيجاج أو تفكو بزغام زغوريش حاق ليكون هويم زغيجاجن فوق بعض الحميد يوكاو فجر يجن بابجر. В подобных ситуациях человек пробуждается от своей беспечности. Однако разумному не нужны бедствия, чтобы вспомнить о милостях Аллаха и возблагодарить Его за них.
بشججم دنير ممرو تصخور يزر وزن شونه قيجامة الله تعالى فششكو في جنبه جش خامي دست جش خامة جف خاو عراس جتو قد مغانو جشم في غشكو زر كشر تصخوم يا بحبقم زرزي غبسفور يقولي ممربا زري خجر زخت شجر دشتنوه. Когда наступает утро, и мы встречаем его в безопасности, в благополучии, за это нужно благодарить Всевышнего. Ночь спускается – это не просто тьма, а знак заботы, чтобы тело утихло, а сердце обрело покой. أبيوجا غورو دير نخ مخجري أرغورو الله تعالى من فوقهم دكوحة دنيم سغك حج حركات ريوجج تسخري أوكو مغورو برو حج يا رسقر قاتل خونو شادزج. Свет рассвета вновь наполняет землю, и это новая милость, с которой оживает жизнь, и устремляются люди к труду и к поиску своего удела. شججم تخرج دجانا وج خت لجاب خت يجاب جاري زبروتشا جيز الحباق ويشوف الله تعالى من فوقهم خدها تنشوهم خدها بصومكم مدرجون بري زمان ما الله تعالى قدم يرجعت وزويخا قد وهو بسنجا وخرشيجا. Мы выходим из своих жилищ, кто на работу, кто на учебу, и каждый шаг сопровождает нам удобства по милости Аллаха, который покорил нам причины и одарил нас тем, чем живет современность. وهو غمد لغاكو بسسن قد فاجر شمو بشود بسون فابجا الله تعالى القرآن ميقوتش قد غزجر الله تعالى قد دوشية. Всевышний Аллах напоминает своим рабам в различных местах своей книги о своих непрерывных благах, чтобы они не забывали и не впадали в беспечность. جاءت حشكم قل أرأيتم جاء في قبس السجر إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء. في قبس السجر الله حم جشر قيمت معكم سفجة زكي الشامر نغوز جبوش مجلس زاجو جف زاجو دوني رجامة نغوز ورغاكو نغوز تحق ورغاكو نخ قفكي حفنت جاء أفلا تسمعون جري يوخ شحا في مداورة شحا زيخا في مخرج. Он сказал: скажи, видите ли, если Аллах сделает для вас ночь вечной до дня воскресения, кто кроме Аллаха принесет вам свет? Неужели вы не услышите? قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. يا جاج في قبسسج الله ما خرج نخر قيمة ما خمنس زبي شامر نخزاج دنيري جامة الله حنا مش نغزقر قاكو جشر بسخوبو قبيت جفنود شحا في متاع غرارش. Он также сказал: скажи, видите ли, если Аллах сделает для вас день вечным до дня воскресения, кто кроме Аллаха принесет вам ночь, чтобы вы могли с ней в ней отдохнуть? Неужели вы не увидите? تابعم قد تلقوا تحشكم قد قولي غاوج شهر بسوري يزم يدي غزريجر يفقوها من نعمة ما هرزل الشر ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. يزيمي قجاق جاش برما خلق في غجاشي زبغب سكونو جاش ميقوتش ما خو ميقوتش يزيمي جو مرتاغ غفل خونو فجي وفشنو. Затем Всевышний разъясняет, что все это из Его милости, и говорит: и по милости Своей Он создал для вас ночь и день, чтобы вы находили покой в одном и искали удела в другом. Быть может, вы будете благодарны. نخبرت دوت خورز زسرج ما شش ما خم رجش بلا زرز أخوج ما خم دتشو رش مزرد حج أنا تحكم يا هذا قصدي غش. Это великое напоминание о милости Аллаха в самых обыденных, но жизненно важных явлениях: ночи и дне, покое и труде, благе и заботе о человеке. من جماعت ما هو غش وجبنم زرزم دوجامة داوشت دورا نكو خيجاج دورا زرزم دجوبشة جامي أودم دي جواب غزريت كابزة دود أرا
زرشت زمزي خجام جاء كابس نغوص جبما بصوري زي سامودو زي كوجم كابشا يوجوا به تزشاوا فتيت ورازو. Община мусульман. Каждый из нас почти ежедневно спрашивает другого: как твои дела, как ты встретил утро? И нередко мы слышим в ответ: ничего нового, или все по-старому, ничего не меняется. Или подобные фразы, в которых чувствуется некое утомление от привычного состояния. يبسانت كهر زيقوخجا يا بحب قرد لانتو زرجوخجا يشر تنتفهم شزرجوخجا أهم سومي فومو خجزرخش. Однако, если бы человек хоть немного поразмышлял, вдумался и заглянул в суть происходящего, он бы понял, что с каждым мгновением, с каждым вдохом и выдохом, с каждым ударом сердца и движением нервов, с мягкостью суставов и течением крови по венам, он находится в обновляющемся благе и милости. أنا شوفوا غبشكوا ديكم شد غبشك مثلا قصنا غير مثلا وزر ساقد ديك وجر قد شجوا بخش خواجور يتحلن وي شغب شغنو أو ديز فوقه والله مقد باديل حر أو ديز فوقه دقز خري حر أو ديز فوقه دقز خامجر. Давайте же постараемся излечить этот скрытый недуг, что проник в наши сердца в момент беспечности. Недуг беспамятства о милостях Аллаха и забывчивости о Его щедрости и благах, в которых мы живем и которые окружают нас каждое мгновение. بجغن شوف ورقة بغدا زلحة ماردن شو قد خوب سديد حشكم فجاشكو هدوش يجدو تاو فجا مصحة ما ششتي مجنو دي شاكوتي دي ناكو جيات شمغبشو يتصري دي بزاكم تمجو دي غبسونو. Аминь. О Аллах, Тебе хвала за Твои неисчислимые милости, и Тебе благодарность за Твою бесконечную щедрость. О Аллах, пробуди наши сердца от беспечности. Сделай нас из числа благодарных Тебе и поминающих Тебя в тайне и скрыто, и открыто. آمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو التواب الرحيم.